Horas amang inang, ito lae, dan halo semuanya, apa kabar? Selamat berjumpa kembali bersama kami, para pelaku seni Batak di La Podcast, Marnonang Huhut Marrude-rude. Iya, kita jumpa lagi, amang inang, ito lae, di mana pun berada. Pada hari ini kita kembali berjumpa dengan marrude-rude dan maronang-onang di La Podcast. Pada hari ini, jangan lupa untuk share sebanyak-banyak kepada teman-teman dan bagikan kepada teman-temanmu. Dan silakan bikin komen di bawah ini. Dan jangan lupa untuk lagu-lagu request untuk kami. Pilih lagu-lagumu yang terbaik. Semoga kiranya boleh kami nyanyikan bareng. Ya, terima kasih. Gimana, Pak Andi? Oke, seperti biasa buat sahabat atau penonton setia dari La Podcast ini, kami di sini para pelaku seni, ada Pak Joel Simorangkir, Pak Joni Manurung, Anggiat Tampubolon, di sana ada Eli Simanjuntak, Andre Silaen, dan juga salah seorang sesepuh juga ini, Tagor Pangaribuan. Dan sebelah kiri saya, Tigor Panjaitan. Horas. Mungkin teman-teman masih ada di perjalanan. Tentunya kami selalu di La Podcast ini menghibur para penonton, ya. Ya, betul. Supaya penonton itu terhibur di malam hari. Ya. Dengan kami marnonang-nonang sambil marrude-rude. Jadi buat kita, teman-teman, bagaimana kalau kita langsung awali dulu dengan nyanyi? Oh, langsung saja kita hajar dulu, ya. Rasa-rasanya kalau kita tidak mulai dengan tarik vokal, kayak nggak sempurna ya. Kita ini penyanyi harus mainkan. Pokoknya lagu sudah kami persiapkan sebanyak-banyak untuk Anda semua. Dan apabila penonton punya request, silakan. Yang pasti, kalau lagu itu aman terkendali di setiap platform atau di publishing, kami pasti bawa. Kita nyanyikan. Ya. Silakan Daniel Tobing, musik. Tinggal ma jo ho, tinggal ma ho inang, borhat nama au tu nada. Tangiangkon au hipas di nada, hipas laho mandapothon ho. Laho pe au inang marjalang tu nada, ala ni hapogosonta do. Tangkas diboto ho so adong be na lam dalan di ngolunta di huta on. Inang, tinggal ma jo ho, tinggal ma ho inang, borhat nama au tu nada. Tangiangkon au hipas di nada, hipas laho mandapothon ho. Tinggal ma jo ho, tinggal ma ho inang, borhat nama au tu nada. Tangiangkon au hipas di nada, hipas laho mandapothon ho. Laho pe au inang tu luat na dao, ala ni hapogoson. dibotohon, so adong be na lam. Dalan ni ngolunta di huta on, inang, tinggal ma jo ho, tinggal ma ho inang. Borhat nama au tu na dao. Tangiangkon au hipas di na dao, hipas laho mandapothon ho. Hipas laho mandapothon ho. Tinggal ma jo ho inang, tinggal ma jo ho inang. Ya, memang teman-teman ya, kalau yang namanya lagu lama ini kenapa benar-benar bisa kita jiwain membawakannya ya? Wah, luar biasa memang lagu-lagu lama ini ya. Pasti kita teringat di masa-masa kita dulu kalau dengar lagu ini. Iya. Apalagi saya lihat teman-teman menyanyikan dengan penuh perasaan. Apalagi Pak Joni saya lihat. Wah, menikmati penjualnya, apanya, ekspresinya. Nangis beliau, Bu Erik, main lagu. Luar biasa. Tidak, penjahitan ekspresinya. Jadi, lagu ini kan memang artinya kita-kita ini dulu kan memang betul-betul borhat sian jolo ni angka dainang i mangaranto. Di zaman-zaman dulu sudah sangat beda dengan zaman sekarang. Jadi kita harus akuin itu. Mayoritas perantauan dulu itu memang Ya, ini salah satu lagu terbaik dari karya dari Surya Simatupang. Surya Simatupang. Almarhum. Almarhum Surya Simatupang. Oke, Pak Joel, tolong sambil disapa para penonton kita supaya tetap tap-tap layar, jangan menggeser layarnya. Baik, horas ma inang, ito lae di mana pun berada, terima kasih penonton setia kami pada hari ini. Jangan lupa untuk terus mengikuti live podcast kami di setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Silakan di-share sebanyak-banyaknya, amang inang. Bagikan kepada teman-temanmu. Jangan lupa tap-tap layarnya. Silakan komen di bawah ini. Dan boleh silakan berikan komen-komen yang positif buat kami, ya. Terima kasih. Silakan request lagu-lagu. Semoga kami bisa bawakan untuk memuaskan para penonton di mana pun berada, ya. Terima kasih. Yang baru bergabung juga selamat bergabung, ya. Ya, selamat bergabung, ya. Silakan. Yang sudah bergabung, tetap sambil dibantu share, share, dibagi ke teman-teman kita. Biar semakin ramai kita ini bergabung. Semakin ramai penonton, kami pasti semakin semangat. Iya. Bagaimana, Pak Joel atau teman-teman? Tadi udah kita bawa lagu yang bernuansa agak melankolis ya. Iya. Perlu juga supaya penonton tambah semangat. Iya. Kita hutur dulu dengan lagu yang agak sedikit. Iya, menunggu bos-bos kita datang. Iya. Iya. Apa namanya? Enggak, kita menunggu yang memelihara-melihara ikan paus, harimau, singa. Menunggu sultan-sultan, sultan-sultan kita yang menunggu, ya. Sudah disiapkan kolamnya, kandangnya, sudah disiapkan. Jadi setelah nyanyi, sebab kita nanti perlu juga sambil membahas etnik musik ini, ya. Betul, betul. Jadi, supaya sesuai dengan apa yang kita nyanyikan dan pengiringnya dengan musik apa, betul, perlu nanti penonton juga kita ajak untuk Iya, siap. bertukar pikiran dengan kita. Oke, musik. Musik. Lagu itu tadi ya. Horas. Apa? Horas. Horas, loh. Horas. Salah satu karya dari Bernardo Rajagukguk. Ya, sudah banyak almarhum ini pencipta. Ini karya siapa ini? Bernardo Karya Bernardo Raja Guguk. Kalau dulu pelaut, Timba Laut. Timba Laut. Timba Laut. Secara Timba Laut. Jadi nggak banyak lagu kawan ini, tapi langsung berbobot. Horas. Ya, kita berdiri nih biar supaya semangat sedikit. Satu karya sahabat kami, Bernardo Rajagukguk. Almarhum. Horas. Adong do sada hata Batak tahe, naung tarsar di desa na ualu i, di Indonesia sahat tu Eropa i, ai tung sude tahe umboto i. Ai tarlumobi tahe di bangso Batak i, di na pajumpang nang di na marsirang i, di pesta adat nang di na marundang i, ai hata horas do pelean disi. Horas do, horas, horas. sian parmaraan i, ai hata horas do begeon i disi. Horas ma hita sude ate. Di dia pe hita main. Denggan baen parmusik nami. Horas ma hita sude. Di bagasan holong ate. Adong do sada hata Batak tahe, naung tarsar tu desa na ualu i, di Indonesia sahat tu Eropa i, ai sude do tahe umboto i. Ai tarlumobi tahe di bangso Batak i, di na pajuba sian parmaraan i, di pesta adat nang tingki margondang i, ai hata horas do bege tahe disi. Horas do, horas do, i do goar ni hata i. Horas do, horas do, ai tung sude umboto i. Horas do, horas do, i do goar ni hata i. Horas do, horas do, ai tung sude umboto i. Ai tung sude umboto i. Ai tung sude umboto i. Horas. Iya, jadi buat pemirsa, itulah satu lagu yang cukup lama karya sahabat kami, Timba Laut, Bernardo Rajagukguk. RGG. RGG. Jadi kami sebagai rekan-rekan beliau, walaupun beliau sudah tidak ada ya, cukup bangga. Luar biasa. Ya, dan kita juga sebenarnya harus membawa lagu-lagu yang kenangan-kenangan seperti itu yang sudah kawan-kawan kita almarhum bisa mengingat, nah, beliau ya. Horas. Nah, kita cari. Horas, horas. Pas lagu horas. Jadi buat teman-teman, ini kan termasuk lagu cepat ya. Ya. Sementara kemarin kita membahas juga etnik musik Batak, musik tradisi Batak. Apakah kira-kira dengan kita masukkan etnik musik Batak ke lagu-lagu seperti ini, bahwa musik etnik itu akan tetap harus, perlu terlibat di musik-musik seperti ini? Ya, kalau menurut saya menaikkan nilai apa menurunkan nilai apabila musik-musik etnik Batak kita masukkan ke lagu-lagu seperti ini, Pak Joel, atau buat teman-teman? Seperti lagu-lagu seperti ini ya, naikkan juga kalau kita melakukan kayak misalnya contoh-contohnya main gondang seperti ini. Ya. Tapi kan etnis Batak ini kan banyak jenis-jenisnya, tapi kita tinggal memilih mana yang cocok aja sebenarnya. Ya. Jadi kayak taganing begini ya masuk juga ke sini. Tapi kalau kita bikin suling mungkin ya bisa kurang kena ya. Iya. Nah, jadi itu tergantung memilih posisinya aja sebenarnya sih menurut saya. Bentuk lagunya bagaimana ya? Ya. Iya, jadi saya kira kaya sekali etnik musik-musik Batak ini ya. Bisa dikategorikan mau irama-irama lagu barat, bisa dikategorikan juga mau lagu tortor, mau lagu rock and roll, mau lagu slow, mau lagu slow rock, ya luar biasa, sangat kaya sebenarnya. Kekayaan kita yang sudah diciptakan lagu-lagu, baik juga teman-teman kita seperti lagu Naum Situmorang, ada lagu Naum Sitompul atau siapa, Mas? SD Sitompul. Apa namanya, Ismail Hutajulu, Joel Simorangkir, Andi Situmorang, Tigor, banyak ciptaan siapa juga nih, sangat luar biasa ya. Ya. Tapi buat teman-teman perlu saya tanya juga, kenapa pada umumnya ya, lagu-lagu tradisi, lagu-lagu di Hang Gultom itu selalu identik dengan musik tradisi. Oh ya, luar biasa ya, salah satu ya. Itu memang apa, dari mana itu asalnya? Kenapa lagu-lagu di Hang Gultom selalu dengan musik tradisi di ini? Oh ya, jadi identik dengan musik tradisi. Betul, betul. Saya kagum loh ini kalau lagu-lagu karya dari apa ya, Tilhang Gultom ya, di zaman-zamannya opera dulu ya. Ya. Ini sangat viral loh sampai sekarang loh. Lagu-lagu beliau itu kan masih ya? Masih viral sampai sekarang. Kadang-kadang sedangkan kita di Lapodcast ini banyak sekali lagu-lagu kita nyanyikan kan. Jadi memang masuk juga ke musik-musik tradisi kita kan. Ya, ya. Gondang, seruling, kasapi, bahkan di rock and roll kan juga luar biasa, sangat sangat kaya juga chordnya atau apanya, kekayaan musik. Tapi Jul, belum tahu kau etnik Batak semua kan? Oh, saya enggak. Musik etnik Batak. Batak belum tahu kau semua. Belum tahu semua, iya. Saga-saga enggak tahu kau. Ada, saga-saga ada juga. Ada. Saga-saga. Jadi saya tadi sebenarnya bicara tentang Tilhang Gultom untuk menggunakan etnik Batak ini, memang beliau itu menurut saya ya, ini pendapat saya. Pembuatan lagu itu dulu, beliau itu memang mendasar dari etnik Batak ini, dari tradisi-tradisi Batak. Suling, kecapi. Itu karena menurut penilaian saya setelah saya dengar-dengar lagu Tilhang Gultom ini, dia banyak kan mendasari dari alat-alat tradisional Batak. Ya. Itu menurut saya. Jadi makanya lagu-lagu ciptaan beliau itu kayak 90% meminta. Meminta harus di ini. Harus. Makanya kadang-kadang saya suka dengar, kan banyak pencipta dulu ya, ada Nahum, Esdis, Ismail Hutajulu. Iya, Ismail. Nah, tapi kenapa pada umumnya lagu-lagu Tilhang Gultom ini yang pakai musik tradisi gitu? Iya, soalnya kan orang masuk ya. Diciptakan buat opera. Satu. Dan mungkin si Nahum Situmorang kan nggak terlalu, kalau disulimin itu kan nggak mungkin kan itu. Jadi khas sendiri. Jadi khas sendiri. Jadi itu ciri khas. Ciri khas pribadi. Coba Pak Joni tadi saga, apa itu saga? Coba. Saga-saga. Kita tahu. Gini, gini. Apa itu? Aung, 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 ditarik di apa itu? Di mulut. Di mulut. Alatnya dari mana? Iya, dari apa, hodong ni aha i, hodong ni saga-saga. Kelapa. Dah, hodong ni borta i. Apa borta? Hodong. Bagot. Bagot. Dibuat ma i hodong i, baru pe ipukki ma, baru itali ma i buti. Ngong, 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 ngong. Oh, iya do. Jadi beda do itu, orang dope, ada na sering dipakai. Tulila. Ah, tulila, beda do. Beda. Jadi memang kita sulit untuk menceritakan sekarang, untuk kita bahasa Indonesia kan juga peralatan-peralatan tradisi Batak ini banyak yang belum bisa kita jelaskan dalam bahasa Indonesia. Apa alat-alatnya itu loh. Susah ya. Karena mungkin di musik nasional belum ada, banyak yang belum ada loh. Kalau tulila sudah bahasa Indonesia ya. Kalau tulila sudah bahasa Indonesia kan, tulila. Enggak. Itu nggak tahu bahasa. Bahasa Batak tulila. Bahasa Batak tulila. Na pinalutu lila. Na pinalutu lila. Bahasa Batak ya. Na pinalutu lila ada tuh ya. Bahasa Batak. Saya ini paling likoman. Tulali do tong bahasa Indonesia. Tulali. Aduh. Pendeta. Pendeta si Panukkale, aru tulila bahasa Indonesia di? Bahasa Batak. Bahasa Batak. Bahasa Batak. Tulila. Nggak bahasa Batak emang. Tulila. Na pinalutu lila. Oh iya. Na pinalutu lila. Tulila. Na pinalutu lila, i do tong. Padahal na pinalutu lila. Dari panjapalan. Iya. Na pinalutu lila. Iya. Na pinalutu lila. Ai loja hian do dila mandokkon i. Loja hian do dila. Hah? Tulila. Pede. Pede saya. Jadi boto hamu do molo saga-saga. Tu sude musik boi. Saga-saga. Serba gondang tong. Serba gondang. Serba gondang. Jadi bahasa nang dohot saut Siagian. Siap pamangan on. Ai molo si saut Siagian. Hera, hera. Pengusaha deh. Om maningan harmonika. Emang dia molo mambasok hamu sipata marbahasa Batak, orang berlarian ini. Oke, terima kasih atas masukan penonton. Sambil masukan. Ayo, lagu ya. Unang gabe te ae ta. Baik, terima kasih Amang Inang. Silakan request lagu-lagumu. Kami sudah siapkan untuk membalas untuk Anda semua. Semoga puas dan terhibur. Masih tetap di La Podcast kami. Jangan lupa terus mengikuti La Podcast kami di setiap episode selanjutnya, setiap hari Senin dan Kamis jam 11. Kami menunggu, sambil menunggu bos-bos kita akan sebentar lagi akan mengirim ya gift-gift kepada kita ya. Silakan. Oke, buat penonton di mana pun berada, tentunya kami yang ada di La Podcast ini akan berusaha untuk membawakan lagu-lagu yang benar-benar Anda nikmatin. Jadi kami bawa dulu, bagaimana Pak Joel, ada lagu Trio Maduma kalau nggak salah ya, apa? Sandirawa. Sandiwara. Sandiwara. Ini pasti para penonton pasti tahu ini. Sandiwara. Sandirawa apa sandiwara? Sandiwara. Jadi manero i do penonton marbahasa Batak hamu ini. Orang kau bahasa Indonesia do kan sandiwara. Oh, lo. Ale mangkatahon bahasa Batak. Bereng jo. Ai hita sai ra na masihol do tu marbahasa Indonesia. Nah, sai ra na. Ai boha ro bolo marbahasa Batak hita tu. Oke, penonton. Bahasa Batak pe hami. Asa baen hami jo lagu ni si Trio Maduma do. Sandiwara. Rap mambege ma hita. Oke, musik. Iya. Baik, baik. Martangi-tangi. Oh, iya. Anton Siallagan. Karya Anton Siallagan. Ya. Pasti kami bawakan semua request-request ya, Amang. Tunggu, nanti kami nyanyikan semua. Sandiwara, sandiwara. Dibahen ho tu ahu dasian. Boasa ma sai gabusanmu ahu ito. Gabe marsahit ahu mamingkiri ho. So boi tarpodom matangki dasian. Sudena i ala ni ho, ala ni ho. Tarpaima, tarpaima. Sai tarpaima ahu di janjimi. Pos do rohangku di sudena hatami. Dung na so jadi hita sirang ni mudo. Tung mansai lambok begeon hatami. Ai sandiwara do sude na masa i. Tumagon ma ito hita marsirang, lului ma panggantingki. Sai dirimpu do na denggan di sasudena nidokmi. Sai unang ma ito marsandiwara ho. Ai ndang di ahu na songon i. Sai unang ma ito marsandiwara ho. Ai ndang di ahu na songon i. Terima kasih untuk Silaban margana Cahaya Hutabarat. Silaban margana, terima kasih. Tarpaima, tarpaima. Sai tarpaima ahu di janjimi. Pos do rohangku di sudena hatami. Tung na so jadi hita sirang ni mudo. Sungkun tandai lambok begeon hatami. Ai sandiwara do sude na masa i. Tumagon ma ito hita marsirang, lului ma panggantingki. Sai dirimpu do na denggan di sasudena nidokmi. Sai unang ma ito marsandiwara ho. Ai ndang di ahu na songon i. Sai unang ma ito marsandiwara ho. Ai ndang di ahu na songon i. Sai ndang di ahu na songon i. Jadi on ma na i tu hita angka dongan na adong di La Podcast on. Nga pintor godang pangidoan sian angka panonton. Paima jo, paima jo. Tokkin jo, asa hujahahon jo. Annon kior, paima jo. Paima tokkin. Nga godang ni, nga godang na mangido lagu holan marende hita ison. Pintor godang do. Adong mangido Si Bundung. Sandiwara nangkin Rolly Ribon Silaen, ha? Andilo. Aro parumaen na pogos. Kan. Parumaen na pogos, adong parumaen na pogos. Mansari parumaen ni, mansari parumaen ni. Masalah hita molo malului parumaen na pogos. Parumaen ni mansari. Mangiring uluta tong hita lului muse parumaen na pogos. Andilo, Silaen. Martangkap pudi. Ai amang Irine, gamba, gamsa do on manang gamba. Hah? Ai martangkap pudi, maksud martangkap pudi on, na adong do di rumah tangga on terjadi martangkap pudi. Sering tangan ni pudi baen. Ndang, maksudna artina, na adong, maksudna na adong do mangalean tanpa pengetahuan keluarga. I do maksudna ate. Berpihak. Martangkap pudi. Sian maduma gamba. Oke. Tu hita angka na mangido lagu da, pasti do baenon nami annon. On aha do on, bege, bege. Baca tu sude, baca tu sude. Iya, aha do, songon na ro tu lapo songon on. Aha do? Aku mau belajar nyanyi, Om. Aku mau belajar nyanyi. Duduk, duduk dulu, duduk. Sendiri do. Aku boleh nyanyi nggak, Om? Sendiri do. Tu damang do, dainang na manonton on ate. Mohon maaf, satongkin on ma adong manggugei hami. Naung do huak kurangna, waduh. Ai sai pamasukhon on. Kembali atau, Mbak? Aku anaknya Anak ni si on. Andi Tumorang. Oh, Andi Tumorang juga. Ini bersuara, oh, anakmu. Andi Tumorang. Bersuara, oh, itu, anakmu, Pak, oh. Ini bersuara, oh, anak. Andi Sihotang. Andi Sihotang. Andi Sihotang. Masa ada buku hamu gabe. Ngeri do. Aku boleh nyanyi nggak aku, Om? Ece, ece, Om. Emang bisa nyanyi apa? Aku mau belajar nyanyi. Aku mau kayak Ambisi. Ambisi. Boleh nggak, Om? Aku mau kayak Trio Maduma. Aku mau kayak Trio Maduma, Om. Aku bisa main gitar loh, Om. Aku main gitar, Om. Emang bisa nyanyi? Halo, parlapo. Daripada mabuk kau mambege on, tuak i tetap ma baen jo. Ini gitar dari Bang Joni Manulung. Iya, Om. Ai baru jo, ai tanda ho, ai na. Ai na pura-pura do, Pak Joni. Namamu siapa, Dek? Namamu siapa? Nga saminggu amang sai ro tu sope ma. I do. Tunggu, tunggu. Biar kutanya dulu namanya siapa. Siapa namamu, Dek? Siapa namanya? Namaku Indun, Om. Indun. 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 Inul. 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 Oh, iya. Namaku Indun, Om. Oh, iya. Aku mau nyanyi dulu, Om. Tunggu dulu. Katanya kau bisa kau itu, anu, bahasa Inggris. Bisa, Om. Bahasa Inggrisnya 10 apa? 10. Oh, pintar. Jadi baru naeng marhua do. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Pintar dia. 20 apa? Ten, ten. Salah. 30? Ten, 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 ten. Salah gitu. Nyanyi dulu, nyanyi dulu. Nyanyi, aku nyanyi dulu, Om. Nyanyi, nyanyi, ayo, nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Apa nyanyimu? Naik, naik puncak gunung. Ayo, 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 nyanyi dulu, ayo. Cepat, cepat. Naik, naik puncak gunung, tinggi, tinggi, oh kali, Om, dia marah, Om. Jangan marah. Jangan jahat, Om. Jangan marah. Jangan jahat, Om. Jangan marah. Nah, apa? Kiri kanan, kulihat ada banyak om-om jual jagung bakar. Jagung bakar. Luar biasa, luar biasa. Aduh. Udah, sabar, sabar. Sabar, ya, sabar, sabar. Oke, sabar dulu ya. Karena di sini ada podcast, anak-anak kecil nggak boleh di sini. Sabar dulu ya, nanti ya. Makasih ya, Om. Tunggu bisa nyanyi nanti baru ke sini ya. Kirim salam sama mamamu ya. Iya. Minta lagi dari Bapak. Mamaku istri Om. Yang benar aja. Iya. Oi, si Joe Bang Aro tuak dah deh, si Joe. Ibu dia mah marcunggele, ibu dia mah marcunggele. Marcunggele. Baru. Lae Jul, Lae Jul. Ai na parsuara si Andi do. Di parsuara si Andi. Oi. Jujur ma jo hita mangkatai. Udah parsuara. Bapak saya Andi Moyang. Hampir Andi Sitohang. Jujur jo, jujur jo. Halo, udah, udah. Kita minum jo tuak toba. Sambil minum, sambil minum, saya sapa dulu penonton ya. Saya sapa dulu penonton ya. Terima kasih penonton setia kami, requestnya begitu banyak pada hari ini. Masih tetap di Lapodcast kami setiap hari Senin dan Kamis ya. Silakan, karya-karya kami di apa namanya, ya, request-request ini ada banyak sekali nih, request ini. Ada dari Silaban, margana Cahaya Hutabarat. Oh, Cahaya Gamba Labata. Iya. Request lagu Aek Sibundong, Aldilo, Sayang, Pelabuhan Belawan, Parumaen na Pogos, goarmi Pararokku do. Sapu Tangan na Maraek, Martangan Pudi, Maduma, request Gamba, Gamba, ya. Oke. Iya. Ini lagumu ini apa, Pak Andi, apa nih? Martangan Pudi. Bukan, ini apa nih, Sapu Tangan Maraek. Na so goarmi Pararokku do, apa ya? Goarmi Pararokku. Dewi, Dewi, Dewi. Dewi, Dewi. Oh, Dewi, bukan, bukan. Alai ta, sebelumnya, oh, sebelah kanan itu. Na parjolo jo nangkin baong request apa, ha, nangkin jo. Alai songon on ba. Adong, anu, pokokna tu hamu angka panonton, sude na huhaholongi hami da. Tenang hamu. Bila perlu, La Podcast on hita baen ulang sadari. Sampe tu na paula une. Oh, riba corona ma sude on. Alana nga malap hita hami sude husude angka dongan on. Ada judul lagu enak. Jadi, songon on ba. Adong Pak Siagian Parpapua do on. Nah, mulai sebelum hita podcast ini pagi do. Molo sai didok hamu do. Aru te, aut sura no apa tangan di pandita aru judulna. Karya Lans Hutabarat. Boasa ma. Karya Lans Hutabarat. Ya. Tarhatotong. Ya, tarhatotong. Oke. Berarti saruta do si Cahaya te. Jadi sebetulna naeng mangkirim aha do tong Pak Siagian on, gip, alai nga tusi. Yang menunggu bos-bos kita, silakan bos-bos kami, pengusaha kami, jawara-jawara kami, silakan. Silakan mau kirim-kirim apa? Kirim-kirim. Gift-giftnya silakan. Pak Joel, porlu do baenonta on, aha bah, pengarahan, pengarahan, rapat pleno untuk para pengirim gift na so mangantusi. Oh, i do. Uda. Ana uda, na teringat hami do ba manonton gift songon on. Andi, inna. Baru cara mangkirim, Ompung. Alana ndang adong nomor rekening. Cuman di TikTok i na gift do. Adong ma do mangkirim singa. Singa. Hape daong singangku, inna. Daong. Paus. Cara mangkirim on boha do, boha do. Patorang jo, patorang jo. Mangkirim paus. Adong dope aha, adong. Kareta api pe boi do. Kareta api. Kareta, kareta. Boha do cara ni on, sai inna tu au. Jadi porlu do tong hita baen pengarahan, marsiajar be hamu tu angka ianakhonta. Ida, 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 ida. Ida ma. On ma goarna tong. Mulak tu toru. Ai aha pe jabu ni Pak Joel. Iboto do on hepengku. Boru, ningku ma tu borunta. Ai au sering do manonton TikTok. Alai ndang huboto mangkirim, boha do carana. Pak, isi dulu rekeningnya, Pak. Isi dulu. Ningku jolo isi do. Oh, i do. Jalo inum jo, jo, ya. Salancar. Boi manis, niki. Itu or, itu or. I do te. Jadi maksudhu hita na so pe sai dalam hata tusi, songon dia cara ni gift on. Ai au pe badak ya, ro sitagor gift, sabun gift, inna on ma. Hape godang sultan-sultan tepang naeng mangkirim. Cuma ndang iantusi. Angka bos-bosta i, ndang hurang diantusi, alai godang do na mangantusi tong. Angka na mangantusi ba, silakan angka apresiasi dan lainnya itu. Alai lam pikiranna, alai lam pikiranna do noni. Lam pikiranna. Ah, tumagon ma. Langsung. Sian do si pendeta, si Manungkalit. I give, take and give. Saling memberi. I do tong. I do tong memang. Jadi saling mangalean. Masipaleanan. Bahasa Batakna. Artina tong, on ma salah satu apresiasi dari pusat penonton. Iya. Jadi molo didok give i, masipaleanan hita. Jadi artina molo bahasa Batakna. Na didok ni abang sinangkin i ma. Ba, nga huliat hami hamu. Ba, asa une hami mulak. Ulang sadari. Ulang sadari. Ulang sadari ma tong. Alana songon on do ba. Take and give do tong. Hita kan senior do na marlapot-podcast on. Iya, i do tong, i do tong. Jadi na marontok hita pe kan dua-dua godang. Angka naung sabaya tu hita ma tong. Cuman baru carana mangkirim aha tu sian dia na te godang do. Ai nga, apalagi mana sebagai host, adong ma do songon i. Ba sarupa do hita on, dia taantusi be. Sarupa, jadi tu dakdanak i ma. Alai, tu hita songon on do ba. Tung so boi pe hamu mangkirim, tangiangmu be i dia hami. Alai, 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 tong. Unang asal tangiang. Pos ma rohanta tu bosta, Pak Andi. Tangiang ma situ. Songon on ma be, talam jo lagu ya. Sultan-sultan, pengusaha-pengusaha. Baik. Alai, na patorang. Asa ikirim di boka. Oke. Baik, lagu i. Asuran apa i ma jo? Jon, adong. Hita jo. Tarhatotong. Baik, kunci ni dia. Boasa ma, karya dari Lans Hutabarat, almarhum. Buat Pak Effendi Siagian yang sekarang lagi di puncak beliau, mereka kumpul. Lagi sama Pak Lai John Manik ya. Pak Tarianus. Pak Tarian juga dari sana, Pak John Manik, selamat menyaksikan. Aut suru na nunga pe tangan ni pandita i. Kurang pokok. Salah pokok. Pak Siagian. Tarhatotong au ito dahasian di harbangan ni gareja i. Mida haroromi na so panagamangki di mata ni pesta parbogasonki. Ditostosi ateate daging on, ala ni hatam na martalahona. Hape loja do ahu, loja mantiorihon barita mandok na muli ho ito. Boasa ma tung di mata ni pesta on ro ho mandapothon ahu? Rampo ni lubilumi, didok ho do ahu na lupa. Ahu so ala mangampe tangan ni pandita i mamasumasu ahu. Naeng do ahu mamporusi ito, tumundalhon na torop i. Naeng do ahu mamporusi ito, tumundalhon na torop i. Iya, selamat menikmati, Pak Siagian. Tung pabenget ma roham da hasian, paborhathon ahu haholongan. Rohangki nian ito, ingkon ho saut di ahu, alai roham do ito sibaen nasa. Boasa ma tung di mata ni pesta on ro ho mandapothon ahu? Rampo ni lubilumi, didok ho do ahu na lupa. Ahu so ala mangampe tangan ni pandita i mamasumasu ahu. Naeng do ahu mamporusi ito, tumundalhon na torop i. Naeng do ahu mamporusi ito, tumundalhon na torop i. Iya, mauliate. Memang ate molo nisimak do sai di ngiri lo. Ai holan sipanganon i palian pallabot. Mangasahon. Mangasahon. Ai tumben tabul. Daong, ai langku ni tiga-tigana do ia parlapo. Langku ni tiga-tigana. Halo. Tumben sadari on tabul di parlapo ndang adong na margoar. Daong, tomak do hide. Memang ate. Ale tagor so tong marbirsak tu so kuani aha iba. Jaga harga diri. Ona adong. Adong godok, godok, adong tipa-tipa. Au songon on sipata ragu so tong idok hamu godok, godok hape tong adong miak na margoar hamu. Unang do. Hape baen hamu miak na otik. Ai i do gamokna. Jelas pakai morgana ate. Iya, jadi terima kasih untuk Parpiso lempar malau. Adong puang parpiso lempar malau. Adong. Dendi Manurung, Bang Ucok, Catherine Aritonang. Nah, on angka request lagu muse. Lagu Si Bundung, Andilo na hinan hadang-hadangan saonari. Sayang. Di Pablawa te. Parumaen na pogos. Goarmi pe parorotku do. Wali Dewi. Sapu tangan na maraek. Martangan pudi, ai ngeri ma lagu ni Maduma do. Iya, Maduma. Ai ngeri ma. Jadi, molo on ciptaan ni si Poster do. Si Gambon. Ale, agak nga lilik hian on lagu babayakkon ma taon 87 do on. Mulai agak lupa tong. Martangan pudi on. Alai. Jolo, on ni. Tu berikutna nama huida on, ai alana jolo binege jo sogot. Adong muse mangido tiris-tiris ni langit. Songon dia tiris-tiris ni langit. Bocor langit i, bocor. Bocor ma langit i. Iya. Si Mamora muse mangido. I do kan si Mamora mangido tiris-tiris ni langit. Jadi, bah, nga saya mangallangi, unang dope terganggu au mangkatai. Ai loja pamanganku mangkatai hamu, banyak jabi. Dan maksud ni parlapo on. Asa adong gogo ni angka na mangonjar on, ai mangonjar on. Olo, ada. Kadang kau pikir, mangkatai ke, mau andisi ya, si busur jo hami, hira songon i pikiran. Loja ma pamangan mangkatai. Alusi ma jo angka tondok tai. Pandok masih hira songon i. Dos do rohanami dohot parumaenmon. Adong request tu Pak Andre. Ada. Dos do rohanami dohot parumaenmon. Bah, ai na so dos do rohamu. Luar biasa, Pak. Wah, siapa permintaan? Wah, siapa permintaan? Dos do rohanami. Maju, Pak. Dos do rohanami dohot parumaenmon. Maksudna tong saroha do alai. Ndang adong na sala. Ndang adong na sala, dao. Jadi do, oi, bege, bereng hamu jo. Hubereng pokok godang bunga melayang-layang. Kira bunga do masuk di. Na cinta do tu au on. Angka tip metong tu ora ba cinta. Dia perasaanku ya, apresiasi. Cinta tu au. Angka apresiasi. Godang manuk bang ba olo ma bonon ni abang annon sahe. Angka bunga on. Bunga. I do ate, songon na bunga sian nangkin godang. Na godang. Ai dia do tembakau bunga do aha, aha do goarna. Ba, singa do. Singa. Iya. Ndang boi dipaganjang waktu lae. Sude do tahun, sude do tahun. Aduan tapaganjang baenonta nama 2 hari aduan. Iya. Nah, ya ada songon live TikTok kan. Baik. Adong mangkirim bunga. Hami dua halak, na mardongan. Adong mangkirim ikan, ikan paus. Jadi do. Ro ke dangkon, Andi. Annon bunga i ma papungi ho inna. Asa. Alana bunga kan aha do on, kasih sayang do on. On do si, on ma i ho annon. Jadi ho aha ningku. Singa ma i au, inna. Oh, i do, ndang masalah. Dapot tu si, dapot gitu. Apa nga i oto-oto i biasa. Oke. Ai do na didokkon da ba sate soto mate na oto inna. Baik, taribangkon ma jo lagu-lagu ate. Ribangkon ma torusa. Request ma to. Request ma jo. Andilo, andilo, andilo. Andilo. Ai si Budong jo, ai si Budong. Oh, ai si Budong ma jo ba. Ai godang ra kalau Pelabuhan Belawan, Pelabuhan Belawan ma jo. Oh, di Pelabuhan Belawan jo ba. Pelabuhan Belawan. Angka dok kita endehon, ajo. Di Pelabuhan Belawan. Sendiri sayang di sana. As aja, di Pelabuhan Belawan. As. Dao. Itu pas di bawah sendiri. Sendiri. Ya udah, B aja. B. B, B, B. B. Dari tangga di kapal hidup kan? Oke. Baik. Sayang di Pelabuhan, molo tung pe adong agak lirik na i kurang otik boha. Lagu ini dari Mangara Temanik. Mangara. Ai si Mangara i. Mangara. Sayang, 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 di Pelabuhan Belawan i, na di tangga ni kapal i, dijalang ho ma tanganki, didokkon ho na uju i, ndang na laho lupa ho di ahu. Sapu tangan na maribak dua i, ingkon marsada do muse. I do padanta uju i, i do paposhon rohangki, laho paborhathon ho ito. Sabulan, 2 bulan di Jakarta, sai ro do suratmi. 3 bulan sapu tangan, na taribak dua i. Ingkon marsada do muse. I do padanta uju i, i do paposhon rohangki, laho paborhathon ho ito. Sabulan dua bulan di Jakarta, sai ro do suratmi. Tolu bulan sahat tu sadari on, so ada barita. Naung lupa do ho na so sayang be ho. Andre, atik naung adong ito. Atik naung adong ito. Ganti ni diringki. Sayang, sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Oke, terima kasih buat kita semua. Na mandokkon sayang i, bang, intor sude adi. Anggo mandok sayang ma. Oke. Buat para penonton kami, perlu kembali kami ucapkan terima kasih untuk Parpiso Lempar Malau, Dendi Manurung, Bang Ucok, Catherine Aritonang, yang request lagu Ai Sibundung, Andilo, Parmaen na Pogos, dari Maduma Trio, sapu tangan na maraek juga, ada sapu tangan na marsulam warmi. Ada tiris-tirisnya juga. Tiris-tiris ni langit. Tiris ni langit. Tiris-tiris ni udan. Tiris ni langit. Udan do dohot tiris-tiris ni langit. Salah hamu, Bang. Warmi pe pararokku do di au. Alana molo lagu-lagu slow terus tabaen, terlena do hita. Riba ma manortor jo hita jo. Ba, nga hita do unang tinggal manaon. Tilang bulto. Ba, ndang pola salah dua kali, ulang mangido. Asa aha jo muse. Baik. Baik. Sagalak. Bajo, bajo kuncina i jo. Sebelum lagu-lagu request, asa unang mondok-ondok hami, tetap do ingkon adong. Ini pamuju tu mana aja, baik. Ya. Ayo, silakan berdiri, weh, pacaknya, hai. Iya. Unang tinggal hona ito, na uli ni ahu. Molo tinggal honommu tu dia na maula, tu dia na maula. Ai nang sian mulana pe hudok do mandokkon. So tuk sumolsol ho muse di hapogoson i, di hapogoson i. Dung ito nga borngin tarsunggulan ito. Hurit puna marsirangan au sian ho ito. Au sian ho ito. Amang parmusik nami, denggan pe hamu. Daga, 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 daga. Ai nang sian mulana pe hudok do mandok ho. So tung sumolsol ho muse di habogosonki. Di habogosonki. Dung di tongah borngin tarsunggul ma ito. Hurimpuna marsirangan, au sian ho ito. Au sian